Nou andidan An ti kozé asou Espérance TV, é sé toujou épi plézi nou ka vini pou nou patajé konésans Bondyé épi lézanmi téléspektatè, nou lé ankourajé é nou lé salyé. É Gracien, byenvini. Byenvini, mèsi, mèsi, mèsi. Nou ka salyé tout entènot, tout manmay ki ka kouté émisyon-an, ki ka patisipé. Mwen ka mandé Bondyé béni nou. Èskè ou ka pran plézi di étidyé sé lison-tala, Gracien, a tit pèsonèl? A, mé sé an plézi, kon yo ka di a, sé an pyé pou étidyé sala, paskè sa ka pèmèt nou grandi, sa ka pèmèt nou ni an méyè apwòch, méyè konsèpsyon dé chòz dè Dyé, épi an méyè apwòch ant lé frè é sè pou nou fè mésaj-la pasé, paskè nou tout la pou fè menm mésaj-la pasé, mésaj lanmou Bondyé. Wi, mwen kwè sé lison-tala tèlman enpòtan, piskè avan, dépi yo té nonmen an moun adan dépatman jesyon krétyèn dè lavi, dépi yo té wè moun-lan, sé té ladim épi ofrann li té ka palé. Sé sa, wè mannyè tèm-lan évolyé. Li évolyé, byen dévlopé. Byen dévlopé, sé la plis ki sa ka kadré nou pou montré kouman pou nou sèvi Bondyé épi éfikasité épi lanmou. Ében, dakò. Nou palé, é sé jou pasé a, di entandan apré Léden. En, sé té an bèl lison. É la, jòdi-a, nou kay palé dé sin distenktif di an bon entandan, di an entandan. Nou kay priyé pou koumansé, piskè fòk nou toujou mandé Bondyé asisté nou pa Lèspri Sen. Annou priyé. Papa Dyé, mèsi pou lokazyon ou ka ba nou di ouvè pawòl ou, sé an privilèj. É nou lé béni non'w, nou lé ègzalté non'w pou privilèj-tala ou ka ba nou, épi dòt moun pé tann, pé konprann, pé wè sa pawòl ou ka di. Souplé, Bondyé, gidé nou, é kité nou ouvè tjè nou pou nou mété an pratik sé pawòl-tala, é nou kay pli méyè entandan, pli méyè krétyen, pli méyè sitwayen, é lè ou kay viré, nou kay sové an wayòm nou. Asisté nou, an non Jézi. Amèn. Amèn. Wi. Alò, lé sin ki ka distengé an entandan. Tèks-la pou nou té médité anlè'y la, Gracien, sé an tèks ki fò. Èskè ou pé pran'y épi nou? Alò, nou ka li tèks-la dan 1 Korentyen, chapit 4, vèsé 1 épi 2. I ka di nou ensi : Qu'on nous regarde comme des serviteurs de Christ et des dispensateurs des mystères de Dieu. Du reste, ce qu'on demande à des dispensateurs, c'est que chacun soit trouvé fidèle. Wi, mo-tala, ni adan ki ni dispansatè, ni adan administratè. Administratè, wè, sé le menm mo. Dakò. Sé dapré vèsyon. Vèsyon an nou ni isi-a la, vèsyon mwen an ka ba mwen dispansatè, entandan, isi-a sé dispansatè, entandan, sé le menm mo, administratè. Mentnan, Gracien, nou sav ke tout moun ni mak de fabrik yo. Hein? Pa ègzanp, chak konsésyonè ni mak yo, mé kisa ki mak di an entandan? An mak an entandan, sé riflété lanmou. Sé riflété lanmou, sé riflété la personne de Jésus. Alò, atravè rélasyon nou ni, mannyè nou ka kozé, manmay nou ka ni adan lavi nou de tou lé jou, nou ni mentnan pou nou manifèsté lanmou. Lè nou ka viv épi nou ka pratiké sa nou ka di. Sa nou ka di, sa nou ka dépozé an mak de fabrik, kon diré an logo. Logo-tala, sé logo le Christ, sé logo lanmou, la fraternité. Épi la, notre marque de fabrique, hein, ka rété idantité nou, idantité nou mélé a Jézikri. Alò, nou ka fè kò épi Jézikri. Donk, sa vé di ke lè nou ka viv antan ke bon krétyen, lanmou Jézi andidan nou, donk, é nou ka révélé mak fabrik nou ki Jézi Kris. Egzaktéman. É nòmalman, sa pou mennen an tèks andidan tèt nou, éti Pòl ka di, lè mwen ka viv, sé pa mwen ka viv, mé sé Kris ki ka viv andidan mwen. Mé wi, Galat 2, nou ka li sa dan Galat 2:20. Wi. Alò, poutji, an entandan, pou èt fidèl, é fidèl a kisa, a ki moun? Enben, nou wè adan 1 Korentyen, chapit 4, vèsé 2, ke i ka di nou, tèks-la di nou, sa Pòl di, ke sa nou ka mandé an entandan, an administratè, an ékonòm, sé ke i twouvé kò'y fidèl. Sa enpòtan. I ka goumen, i ka konbat jou é nwit. É Pol ka di nou sa osi, ba Timoté, i ka di 1 Timoté 6, vèsé 12, combats le bon combat de la foi, saisis la vie éternelle à laquelle tu as été appelé et pour laquelle tu as fait une belle confession. Donc, sois loyal, un intendant doit être loyal, il doit être fidèle, il doit rester fidèle à angajman, menm si sala ka kouté'y lavi. Il doit rester fidèle. Wi, mé mo fidélité-a, kisa nou pé asosié mo fidélité-a? Piske nou sav le pli souvan, mo-tala ka vini lè ni dé pati, en, kon i ni an alians ki sélé. Nou ka wè la loyauté, rester loyal. Rester loyal, sé, i ka vini jis, en, é rester jis adan tou sa nou ka fè. Donk, la loyauté, être fidèle, an moun ki fidèl, sa sinifi sé an moun ki lwayal. Ki lwayal. É sé pou sa Pol ka di, konbat, mé konbat bon konba lafwa. Sa bèl, en, lè nou ka li sé tèks-la, la, konsa, é sa ka parèt fasil. Mé ki manniè an moun ki ka pasé pa lé zéprèv de fé, de tribilasion, pé rèsté ankò fidèl? Ében, sé anlè Jézi pou nou gadé. Paske Jézi désann la nou piès pa té pé désann. Ou konprann? Adan tribilasion, adan éprèv, adan soufrans. I désann la nou piès pa té sa désann. É lapot Pol ka ba nou an rézimé ki enpòtan dan lé zak de foi, adan Ébré. Alò, nou kay li pou nou pé sa réponn a kèsion-an. Nou kay li yonndé pasaj pou édé nou. Paske kèsion ou pozé a, sé an kèsion lo moun ka pozé kò yo. Ébré chapit 11, vèsé 8, dabò, nou ka li. C'est par la foi qu'Abraham, lors de sa vocation, obéit, et il partit pour un lieu qu'il devait recevoir en héritage. Il partit sans savoir là où il allait. Donk, avan ou kontinié, la ni an mo la ki ka montré nou tout la diférans. Ou di nou menm, nou pé pa fè sa, i di sé par la foi. Mé si, sé par la foi. É pa ki mo ou pé ranplasé la foi? La konfians. La konfians, la konfians. La konfians. Ah, sé absoliman. La konfians an Dié. Sé enpòtan. La konfians an Dié. Ah wi. Konfians an Dié ki ka mennen donk la lwayoté. Nou ka li osi vèsé 17 épi vèsé 19, nou ka li rapidman, vèsé 17 épi vèsé. I ka di nou, c'est par la foi qu'Abraham offrit Isaac lorsqu'il fut mis à l'épreuve, qu'il offrit son fils unique, lui qui avait reçu la promesse, et là, il lui avait dit, en Isaac sera nommée pour toi une postérité. Éprèv Abraham, Bondié mandé'y ich li an sakrifis. Sa sé té an éprèv, en. Ah, nonm-lan soufè. Nonm-lan, mé i gadé pa rapò a la fidélité Bondié. I mandé Bondié lafòs pou i alé jiskobou. É nou sav, lè nou li istwa-la, nou sav i alé jiskobou, é Bondié ritini. Annou gadé kisa Women 4 ka di nou, piske mwen pran sé tèks-la pou di, mi sé konsa Létènèl ka palé. Wi, sé sa. É Women chapit 4, vèsé 13. Wi. 13, é sa enpòtan, nou ka mandé lé ami téléspektatè dè pran o sérié lapawòl Bondié. Épi annou prété atansion a la pwofési épi tou sa Bondié ka di nou. Wi, Women 4, 13, Women 4, 13. 18 aussi. En effet, c'est par la foi que l'héritage du monde a été promis à Abraham ou à sa postérité, c'est par la justice de la foi. Vèsé 18 la ka di nou, espérant contre toute espérance, il crut, en sorte qu'il devint le père d'un grand nombre de nations, selon qu'il avait été dit, telle sera ta postérité. Épi vèsé 21, et ayant une pleine conviction de ce qu'il promet, il peut aussi l'accomplir. Dakò. É nou ka wè, é silon kòmantè anlè kèstionè-a, i ka di konsa, an ébré, mo fidèl la ka sinifi fè konfians. Fè konfians. Ah wi. Fè konfians. É i di konsa, sé menm rasin-lan an ébré é ki ka ba mo amèn. Wi. En, sa enpòtan, mwen té kontan wè sa. Amèn ki ka sinifi vréman èt solid, solid épi fèm. Sé èkstraòdinè. Fidèl signifie nous avons été éprouvés, et cetera. Wi, angajé, en, é nou rèsté fèm, solid, mé angajé adan plan Bondié a. Sa bèl. Wi, wi, wi. Sa vé di ou ka vini inébranlab par la grâce de Dieu. Ah wi. Apré fidélité, ni an lòt mo, piske nou ka wè lé kalité, en, ki ka distengé an entandan. é sirtou an bon entandan, lwayoté. Ében, nou fini palé. An moun ki lwayal, sé kisa sa ka signifié, kisa sa vé di, an moun ki lwayal? Lwayal a kisa? Ében, pou réponn a kèsion-an, nou ka li an déklarasion Jézi adan Matyé 6, 24. Nou ka li, épi tèks-la ka édé nou pòté an signifikasion a mo-a. Matyé 6, 24, sé an tèks nou konnèt di tèt, en, mé nou ka ouvè Bib-la pou sé... Wi, sa enpòtan, sa enpòtan. Gravé'y adan lèspri yo. É nou ka jis ba yo tan pou yo twouvé'y osi. Matyé 6, 24, i ka di : Nul ne peut servir deux maîtres, car ou il haïra l'un et aimera l'autre, ou s'attachera à l'un et méprisera l'autre, vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. Nou ja té mansioné tèks-la, dayè, di sé èkspozé avan. Mé nou ka wè kè sa enposib, é poutan, ni entandan, ni krétien ki lé fè le grand écart. Exactement. I ni an pié anlè lòt bò-a, lòt pié, é yo lé maché. Sa pa ka tjenbé. Sa pa ka tjenbé. Donk, ou pa lwayal lè ou ka fè sa. Jézi di, an moun pé pa sèvi dé mèt alafwa. Sé yonn i pé sèvi. Alò, poutji yo ka di kè le nom de Dieu veut dire, ka signifié jalou ? Pa rapò a sa nou ka di la. Ében, mé sé sa, sé kè Bondié sé an mèt èsklizif. É de pa dwa, dwa de kréasion, épi dwa de racha, i ni dwa ni adjèktif-tala. Adjèktif-tala, posésif-tala ki ka di mwen sé an Dié ki jalou. Paskè Bondié ka swété kè nou rèsté lwayal a angajman nou pa rapò a sa i fè ba nou, pa sa i fè ba nou, sa i ka fè ba nou, é sa i ka fè ba nou dan lavni. Donk, selon Egzòd chapit 3, 14, lè Moyiz mandé Bondié ki non'y, Egzòd 34, en. 34, Egzòd 34, vèsé 14, sé an tèks, mwen ka li tèks-la. Tu ne te prosterneras point devant un autre Dieu, car l'Éternel porte le nom de jaloux, il est un Dieu jaloux. É ou sav ni moun ki pa té janmen wè tèks-la té konsa, ka Bondié ka pòté an non jalou. An non jalou. An non jalou. An non jalou. Mé adan non jalou-tala, nou ka wè tout signifikasion lapatènité Bondié épi lanmou li ba nou. Donk, nou ka wè atravè sé tèks-la, ki manniè sa enpòtan pou nou rèsté lwayal a an Bondié ki fè tèlman bagay ba nou. Exactement. É sé la jalouzi Bondié pé pa èt konparé à la jalousie des humains. É ti ki sé vrèman, sé lachè ki ka dominé, nou lé pran bagay-la pou propriété èsklizif nou, et cetera. Mé Bondié ka montré nou an dévlopman d'amour. Exactement. É sé pa rapò a sela. Mentnan, nou ka wè, annou pran lègzanp di Job. Wè. Job, dans les difficultés, nou pé di sa sé té an nonm Ah wè, ki té lwayal. Ki té solid. Véritableman lwayal. Job. É i pa té ka sèvi Bondié pa entéré. Pa entéré, sé sa. É malérèzman, ka rivé nou ka sèvi Bondié pa entéré, lè lanmen nou plen, nou kontan, nou épi Bondié. Dépi lanmen nou vid, lè nou pa ni ayen, nou ka di Bondié, i lagé nou, et cetera. I ni menm dé krétien ka di chien pisé anlè mwen, é mwen ka di, mé sa sé an èkspresion ou pé pa anplwayé piès, piskè ou sé an jij Bondié. Pa pou sòti an bouch nou. Pa pou sòti, pa pou sòti an bouch li. Paskè, ében, David, gadé sa, mé, èskè nou ka ni tan li tèks-la ? David di nou, 1 Kwonik 28, vèsé 9, i di, gadé sa David ka di ich li Salomon. Paskè David, i té fè an bèl èkspérians épi Bondié. Et toi, Salomon, mon fils, connais le Dieu de ton père, hein, et sers-le d'un cœur dévoué et d'une âme bien disposée, car l'Éternel sonde tous les cœurs et pénètre tous les desseins de toutes les pensées. Si tu le cherches, il se laissera trouver par toi, mais si tu l'abandonnes, il te rejettera pour toujours. Voilà. Donk, nou ka wè kè David ka di ich li Salomon, hein, konnèt Létènèl, pran tan konnèt li épi sèvi'y d'un cœur dévoué. Sa vé di épi lwayoté. Épi lwayoté. É èskè jòdi jou nou ka sèvi Bondié épi lwayoté ? Si sé pa lè ka, ki koté pwoblèm-lan yé ? Ah, pwoblèm-lan di koté nou, hein. Di koté nou. É nou menm pou rimété kò nou an kèsyon, pou nou mandé nou, èskè sa nou ka fè ba Bondyé, èskè sé pa entérè nou ka fè'y, oubyen véritableman paskè nou ka atann kè mandé an bénédiksyon, Mé èskè nou ka rikonnèt kè véritableman sa Jézi fè ba nou pou nou sèvi senpleman dè kè? Paskè nou ka palé di entandan, épi lé sign distenktif di an entandan. É sa vé di kè nou tout la, nou sé dé manm d'égliz, dé sèvitè dè Dié, sèvitè di pwochen. Mé épi ki fidélité nou o sèvis Bondié? Épi ki lwayoté? Ki lwayoté? Épi ki anprèsman? Èskè, pou ki rézon nou ka fè dé bagay ba Bondié o ti bonè dè lachans? Nou pa ni préparasion, pa ni konsékrasion. É poutan, nou ka palé dè jestion krétièn dè la vi. Mé wi, sé sa. Èskè nou ni la pansé dè Jézi Kris pou nou konprann kalté sòm sakrifis-la i fè a pou sové mwen antan k'entandan é ki manniè pou mwen èt lwayal a Jézi Kris? Nou ka oubliyé sa, mwen kwè kè sé lison-tala pou viré mété nou anlè pié. Pou viré mété nou, ba nou an kolòn vètébral. Paskè nou menm ki ka sèvi Bondié dan la senplisité épi dan la fèvè, nou ka ritrouvé dé moun ki ka di nou, o, papa, papa, sa ou yé, ou konprann, ou sé an nonm, ou sé an pastè, ou sé sèsi, sèla, ou toujou la, ou toujou adwat, agoch, sèsi, sèla. Nou ka fè'y senpleman paskè mwen sav sa Bondié fè ba mwen. Absoliman. É sé moun-tala ka vini konsidéré sé dé ajan dè Satan pou dékourajé nou. Mé fo pa nou lésé nou dékourajé. Nou pé pran pwen, kon nou pran pwen anlè Jòb toutalè-a. Jòb pa pansé sé bagay-tala té kay rivé'y. Donk, mé lè sé bagay-tala rivé'y, i pwouvé kè véritableman, sé pa té pa avantaj i té ka sèvi Bondié. Nou ka di tout moun, é pa dékourajé, ki o sèvis Bondié, ki o sèvis di pwochen yo. Épi, annou travay épi fidélité, lwayoté, piskè Bondié fè tèlman bagay ba nou, é i pwomèt nou ki kay épi nou. Mé wi. Donk, pa bésé lé bra. Pa bésé lé bra. É sé lison-tala, sé pou nou, pa lagras Bondié. Sé sa. Pa lésé nou abat pa lè dékourajman. Diab-la la pou voyé lè dékourajman. I ka chwazi moun i lé pou vini pou dékourajé nou. Mé nou, nou pou rèsté akwoché a Jézi Kri. Annou palé di an konsians trankil. A wi. Ki diférans ki ni ant an konsians trankil é an mové konsians? É défwa, ni moun ka fè dé sèten bagay, ka di, mwen menm, konsians mwen pa ka répwoché mwen. Èskè sa pa two fasil a di? Mé sé sa. Donk, nou kay pran dé tèks. Mé wi. Nou kay pran Ébré 10, vèsé 19, 22, épi 1 Timoté 4, vèsé 1 é 2. Mwen kwè nou ja té pran tèks-la, mé nou kay viré pran'y ankò. Ébré 10. Ki ka riviré. Ébré 10. Ébré 10, vèsé 19, 22. Ébré 10, alò 19. I ka di nou, ainsi donc, frères, puisque nous avons au moyen du sang de Jésus une libre entrée dans le sanctuaire par la route nouvelle et vivante qu'il a inaugurée pour nous au travers du voile, c'est-à-dire de sa chair, et puisque nous avons un souverain sacrificateur établi sur la maison de Dieu, approchons-nous avec un cœur sincère, dans la plénitude de la foi, le cœur purifié d'une mauvaise conscience et le corps lavé d'une eau pure. Nou ka li jiska vèsé 22. 22. Voilà. Voilà. Alors, approchons-nous. Ouais, c'est ça, verset 22. Alò, donk, épi nou ka li 1 Timoté 4, épi nou ka rézimé dé tèks-la. Wi, wi. 1 Timoté 4, 1 é 2. 1 Timoté 4, 1 é 2. Mais l'Esprit dit expressément que dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines de démons. Èskè sé pa sa ki ka fèt jòdi jou? Exactement, mé sé sa nou ka wè. É sé sa nou ka wè, sa ka ba mwen fwa dan lè do, lè mwen ka li vèsé 2, i ka di, par l'hypocrisie de faux docteurs portant la marque de la flétrissure dans leur propre conscience. Ipokrizi. Nou ka wè donk an konsians ki mové, kotérizé, ka manifesté kò'y pa bokou d'ipokrizi, bokou de sanblan. Bokou de sanblan. Bon, dé fo doktè, dé fo moun ki ni dé fo zèl, dé fo manm d'égliz. Donk, i fo nou donk fè atansion a sela. Paske an konsians trankil, mentnan, sé de la santé pou kò nou. Donk, sa vé di ke nou kay bouzwen de pli an pli le discernement. Ah ben, mais oui, absolument. Le discernement. Absolument. Piske mwen soulinyé la kòm nòt, en, i ka di konsa ke konsians nou ka fonksioné kon an monitè entèn é ki adan lavi èkstériè nou, en. Exactement. Épi, i ka di konsa, an konsians pou ataché a an standar élévé, é parfè, en, épi dé pwen, la loi de Dieu. Voilà. Donk, fok konsians nou ékléré pa la loi de Dieu épi Lespri Sen. Wè? Donk, èske ou wè la loi de Dieu ka viré vini la? Wè, la loi ka viré vini la, lé kòmandman ka viré vini la. Paskè otomatikman, lè ou wè konsyans ou byen ékléré é ékléré par l'Esprit de Dieu, mentnan, ou ni an konsyans trankil épi ou ka avansé sérènman. Mé wi. É la ankò, nou ka wè la éti Adan échwé, é Jézi réyisi. Egzaktéman. É sé pou rézon-tala nou ni pou kranponné kò nou a Jézi Kris si nou lé réyisi. Wi. É Pol ka ba nou adan Ébré 9, ka ba nou an bon konsèy adan Ébré 9 pou nou sa. Rapidman, piskè tan-an ka goumen épi nou la, nou rété dé pwen pou nou fè la, sou lobéyisans épi digne de confiance. Ébré 9, nou ka li sa, Ébré 9 o vèsé 14, i ka di nou, voilà. Combien plus le sang de Christ, qui par un esprit éternel s'est offert lui-même sans tache à Dieu, purifiera-t-elle votre conscience des œuvres mortes, afin que nous servions le Dieu vivant. Absoliman, absoliman. Ében, man li, Fòmidab. Man li ke tou sa nou ka fè, ki louwanj, ki pawòl, fòk tou sa imèkté par le sang de Jésus. Par le sang de Jésus. Mentnan, pou ki rézon lobéyisans ka fè pati dé sign ou dé kalité éti an bon entandan pou ni? Annou pran lègzanp dé frè-tala, dé prèmyé moun ki fini kréyé. Kayen épi Abèl. Abèl. Pou mwen, toulédé obéyi. Piskè Bondyé di konsa, mennen an sakrifis. Mennen an sakrifis. Toulédé obéyi, yo monté lotèl yo, toulédé obéyi. Yo obéyi, yo monté lotèl yo. Yo monté lotèl yo. É pou ki rézon Bondyé pa aksèpté, pa agréyé sakrifis Kayen an, épi agréyé ta Abèl la? Rapidman, en. Wi, diférans-lan ka sitiyé kò'y adan lansèyman yo risivwè a. Yo risivwè menm ansèyman. Kisa ou ka kriyé ansèyman-an la? Lansèyman-an isi-a, sé sa papa yo épi manman yo montré yo, paskè poko té ni liv ékri pou ta alé pran référans. Pawòl-la, sé té lé fè, lé jès, épi lé pawòl ki té di. Oralman, lédikasyon oralman. Yo risivwè menm édikasyon-an, menm bagay-la. Mé ou sav, nou li toutalè-a, nou di toutalè-a adan lison-an, ke fòk nou rèsté lwayal a sa nou tann é sa nou konprann. Ében, donk, Abèl montré kò'y lwayal, an se sans ke i rikonnèt le Messie Jésus enpòtan, le sang ki kay koulé, sé pou padon péché. Kayen di, mwen, mwen pa bizwen sa. Mwen ka fè di tèt mwen, mwen labourè. Mwen ka pòté fwi jaden mwen, Kayen, Abèl té élèvè, i mennen mouton. Mé èske Kayen pa ni rézon di mennen fwi travay li, piske sé sa i té ka fè? É mwen lé jwé avoka Kayen la, èske i pa té ni rézon? Ah, i pa té ni pyès rézon. Ki mannyè i té pé fè diféraman? Kité mwen di'w. Non sèlman Abèl té bèjé, mé papa'y Adan té ni an kloti, piske sakrifis ka fèt bonmaten, oswè, i té ni. Piske nou sav tou sa ka fèt an déwò di jaden d'Éden, piske Bondyé ja té fèmen lapòt jaden-an é sé moun-lan té déwò. Mé sé sela. Wi. Mé pou an fanmi viv, fò pa tout moun-lan ka fè élèvé mouton. Fòk bagay-la divèsifié. Absoliman. Si i ka divèsifié, i ka fè les fruits de la terre. Mé mentnan, mé ki solisyon Kayen té ni? I té ni a mandé papa'y an anyo. I té ni a wè épi frè'y la, mandé frè'y la an anyo, sé pa sa yo té ka rifizé, piske yo ni labitid fè. Oubyen fè an bokantaj, fè an acha. Fè an bokantaj. Épi i pé osi achté, pwopozé ni fwi mwen ka ba'w, ban mwen an anyo. Èske sa té enpòtan pou ke sé té an anyo ki té pou la? Ah, sé enpòtan, sé enpòtan, paske sakrifis-tala ki té ka fèt la, sé té an préfigirasyon dapré Jénèz 3:15. Mwen kay mété inimitié ant ou épi mwen, épi yich mwen kay vini, épi kay blésé talon'y, épi... Sitou ke Bondyé ja té ansényé Adan épi Èv prensip sakrifis-la. Mé wi, piske sé li menm ki fè yo tjwé mouton-an, vini. É té pran lapo-a pou té abiyé yo, fè san koulé, piske san menm, si pa ni san, pa ni padon, pa ni pirifikasyon. É kité mwen di'w, Kayen pa té ni pyès chans, paske Kayen sé li ki pi gran. Donk, i tann édikasyon an prèmyé, Abèl vini apré'y. Sa vé di ke di tan Kayen né, tann édikasyon, épi Abèl vini, i né apré tou piti pou ou té ka konprann jiska tan i grandi, i sav sa an anyo pé pòté. Kayen té ka dévansé'y dan lenstriksyon. Donk, délibéraman, i rébélé kò'y. Èske jòdi jou, Gracien, andidan légliz, pa ni moun ki dé Kayen épi sèten dé Abèl? Malérèzman, malérèzman, nou kay twouvé les déclenche jusqu'au retour de Jésus. Nou ka priyé Bondié pou zyé tout moun ouvè pou yo wè sé dé Abel, pa dé Kayen, paskè Kayen pèd ta'y la. Wi, annou li an tèks rapidman, épi nou pa menm ni tan pétèt fè dènié pwen-an. 1 Jan 5, vèsé 2 a 3. 1 Jan 5, vèsé 2 a 3. 1 Jan 5, vèsé 2 a 3. Pasaj-tala bèl. Pasaj-tala bèl. Même, nous connaissons que nous aimons les enfants de Dieu lorsque nous aimons Dieu et que nous pratiquons ses commandements. Car l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements, et ses commandements ne sont pas pénibles. Verset 3 nous dit, car l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements, et ses commandements ne sont pas pénibles. Dakò. Ében, Gracien, nou kay fini anlè pwen-tala. Alò, kisa pasaj-tala ka ansényé nou pou nou pé èt dign dè konfians? Nou kay pran Lik chapit 16, vèsé 10, 12, épi ou kay pòté an konklizion anlè sa, piskè ni tèlman bagay pou di, lison-an tèlman bien, tèlman enpòtan, rapidman. Lik chapit 16, nou ka li, chapit 16, vèsé 10, 12, épi pòté an konklizion anlè sa. Lik chapit 16, vèsé 10, 12. Nou ka li. Celui qui est fidèle dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes, et celui qui est injuste dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes. Alò, vèsé 10, vèsé 11, si donc vous n'avez pas été fidèles dans les richesses injustes, qui vous confiera les véritables ? Et si vous n'avez pas été fidèles dans ce qui est à autrui, qui vous donnera ce qui est à vous ? Nul serviteur ne peut servir deux maîtres, car il haïra l'un et aimera l'autre, ou s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. Donk, an entandan, sé an moun ki pou èt dign dè konfians. Egzak. É sé pou rézon-tala nou wè tout sé kalité-tala. Wi. É Bondié paré pou mété tout sé kalité-tala andidan tjè tout ich li, wi, pou nou pé alé jiskobou, absoliman, paskè nou ni pou bi le ciel. Wi. É sé sa ki pou motivé tout entandan. É sé la nou kay ni tout sé bagay-tala pou posésion pou létènité. Absoliman. A, mé man lé kwè ke lison-tala kay fè nou di bien. Wi, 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 wi. Mé nou ka di Bondié mèsi. Mé wi. Mèsi o téléspektatè. Mèsi. Épi bon kouraj, épi a an pwochèn lison. Gracien, priyé pou nou fini. O Papa Dié, nou ka rimèsié'w. Vréman, pawòl ou, nou ka dévoré'y, mé ba nou osi Lèspri Sen pou nou pé sa gravé'y andidan tjè nou, épi dan rélasion nou ni épi tout manmay, ki krétien, ki pa krétien, pou nou toujou gadé le cap é sirtou mété lanprent Jézikri anlè tou sa nou ka di, tou sa nou ka fè. Fè nou gras-tala di asisté nou é béni tout manmay ki kay kouté émision-an, ki patisipé é ki kay kouté. Béni radio-a, béni tout lé teknisien é ke lèv-la alé dlavan pou ke Jézi rivini bien vit, pran nou épi mennen nou an siel-la. Nou ka priyé an non Jézi. Amèn. Amèn.